Tweede Kamer ta bisa bo no, a tene kuenta mas tantu ku ta posibel ku e obheshonnan ku e paisnan tabata tin, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, e ku bo bisa ku e outonomia a keda riba su pia. Nos a tira awa den biña di tal manera ku e outonomia dje paisnan no ta wòrdu tachá. Awor mi ta komprondé ku kisas for di 1 di yüli 2021 te ku 4 di febrüari 2022, gabinete señor Pisas no a bai den parlamento pa duna e kuenta di rason òf no a inkorporá parlamento tambe den henter e trayekto aki. Anto ku di mes awor ku e lei a bin riba mesa di parlamento ku parlamento por ta di opinion ku e puntonan di doló ku tabata a duna di konosé for di novèmber 2020 ku nan si no ta kontento e manera kon e puntonan a wòrdu mitigá. Mi por komprondé esei, ta parlamento su derecho tambe. Pero esei ta un fout ku gobièrnu di Kòrsou a kometé. Ya, anto ta esei ta loke ku mi kier a mustra sigur a base di e presentashon aki i si parlamento awor aki ta di opinion ku mester alsnog aun ahustá un ke otro nan ta den derecho pa hasi esei, pero e signifiká tambe ku nan mester kuminsá move es ku nan no a kuminsá ainda pa lobby sigur ku partnernan, koleganan di Staten di Aruba i Sint Maarten tambe aki bou nan pa wak ku nan por haña un draagvlak amplio ku ta sostené nan amiendanan, nan sugerensianan ora bo ta bai Tweede Kamer òf ora bo ta aserká Tweede Kamer ku bo proposishonnan, bo sugerensianan, bo amiendanan ku bo tin pa bo ta mas fuerte pará durante tratamentu di e lei den Tweede Kamer. Pasobra tòg tur hende por yega na un areglo satisfaktorio pa tur partido.